Iki isuk iki sana. Iki. Belum kering nemen ya. Lagi ora cocok dalan banyu dah. Ayo, kok kono tipes itu tak mau kono kuwi rono. Bobok. Bobok. Karek ribet regane. Karek ribet. Wih. Kan gaweane. Lah, iki lubang apa iki? Iki. Untuk genteng paling. Siap, 3.000. 3.000. Dah.